Un Tremblay qui vient de là, et l'autre Tremblay qui est à Montréal. Un a démigré la ville de Montréal. Il y en a qui vont dire que c'est des guerres de clochers, mais c'est deux colons pareils, c'est deux pions pareils, parce que le Lola de Tremblay, ça c'est un arrogant épouvantable. Par contre, ce qu'il a dit, je l'approuve à 100%, Montréal est une ville désuète. Désuet comme Sillery à Québec. Hein, c'est pas pour vous dire, là, je ne parle pas ni un pour l'autre, mais quand vous allez à Sillery ou à Sainte-Foy, ça fait 45 ans que l'eau coule aussi dans les terrains et que ça se garoche, ou si vous aimez mieux, ça recoule vers le fleuve. C'est évident que c'est des pertes d'eau excessives. Mais à Montréal, c'est la même chose. Vous avez des quartiers qui sont presque mémoriaux, hein, de tout début, et qui n'ont jamais été réparés. À Montréal, c'est la ville des trous, c'est la ville des rapaces, c'est la ville qui ressemble étrangement à New York. On va là, mais on ne veut pas y rester. On va vidanger à Montréal, mais on veut revenir chez nous. C'est une ville qui incite la curiosité des gens, mais pas pour y rester. Même les résidents permanents de Montréal quittent pour s'en aller en banlieue quand c'est pas à Québec ou à autres endroits dans la province. Et tout ce qui reste, c'est de l'immigration farfelue et dépassée, eux aussi, et surtout arrogants parce qu'ils veulent y mettre leur loi. Ils arrivent à Montréal et savent qu'il y a un maire complètement imbécile et qui peuvent faire ce qu'ils veulent. Alors, c'est pour la raison que le maire Tremblay de Montréal, qui ne rétroque pas comme de quoi, ah, c'est scandaleux ce qu'on dit, puis c'est ci, puis c'est ça. C'est vrai, c'est une ville médiocre quand tu la regardes dans l'ensemble, pas quand tu la regardes comme visionnaire ou comme touriste. Mais quand tu la regardes comme citoyen, tu dis, ma ville se détériore et attendez que quand les infrastructures vont tous périr, ben ça va être le premier à trembler, à demander encore aux gens du Québec, par l'entremise du gouvernement, de payer pour tout ça parce qu'il va avoir négligé, évidemment, sa ville. Il n'est pas le premier maire qui néglige sa ville. Évidemment, avant Tremblay, il y en avait d'autres qui auraient pu investir dans l'infrastructure, comme on aurait peut-être pu investir la mairesse Sainte-Foy, la vieille folle qu'on avait ici, que Dieu ait son âme, mais était folle pareil, la tabarnak. Elle voulait jamais investir tout simplement dans les infrastructures dans l'eau. Pourtant, elle était assez longtemps pour remédier à tous ces problèmes-là, mais elle a passé outre et elle a laissé domper, comme on pourrait dire, tout le merdier à la bombe. Alors, c'est ça la mairesse Sainte-Foy. Et évidemment, aujourd'hui, on va payer pour, parce que ça va nous coûter une fortune. Alors, il y a toujours des maires ou des mairesses qui sont des trucs culs de ce monde et qui laissent et qui s'habituent à vidanger ou à chier sur la tête des autres. C'est dans toutes les villes. Comme je vous dis, il y en a eu à Montréal avant Tremblay. Mais Tremblay, ça va être le plus gros merdier qu'il va laisser, lui. Le prochain maire, ça va être... Je ne voudrais même pas être prochain maire, même si on me le donnerait, pour la simple raison que ramasser la merde de Tremblay et de tous ses successeurs, c'est épouvantable. Alors, quand ça va commencer à briser Montréal, ça ne sera pas beau à voir. Et laissez-moi vous dire qu'on a un peu raison, parce que le souterrain, vous savez qu'il y a une ville au complet dans les sous-bassements ou dans le sous-sol de la terre de la ville de Montréal. Et un jour, quand ça va tout flancher, ça ne sera pas beau à voir. Et ils auront ce qu'ils méritent et ils partiront vers l'océan. On se débarrassera de beaux grands sacrements.